Nyen nani ngajahin jatmani ipidan kanti bisa magenepan. Eni meiketan teken sanggah kemulan. Manut pustaka siwagama, betara guru nitahang para dewata miwah para widyadari tedun ke gumine mangde ngicen aja-ajahan ring manusia sane keripte oleh ide sang yang widiwasa. Manusane keajahin apang nyidang nyaga dewek, apa ngelah tata krama lan bisa ngali pengupa jiwa anggon bekal hidup di gumini. Karena ipidan manusane tusing nawang apa. Betara Brahma ngajahin pandai besi, Sang Wiswakarma ngajahin ngai umah, Sang Yang Mahadewa ngajahin pandai emas, Betara Wisnu ngajahin ngenterang jagat, Betara Siwa lan Betari Uma maka guru ane ngajahin mepule-pulean. Betari Sri ngajahin 10 pali unduk anak geluh lan anelenan. Nyaman awang sing, para janane kenikain oleh Betara Iswara. Disubane suat melajah, patut ngai sanggah kemimitan merong telu marep kau. Pinaka genah suci lingge Betara Brahma, Wisnu tur Iswara. Tetujone, apang nyidang iraga ngaturang sembah, pinaka rasa bakti ring yang guru Iswara.